den ke bangis ke also kali lagi ning binang nang itu lapen BJP itu joining akam ke claim lake aning ki hang ban lagi dun kali magalan aning hang ban dun kali ke ther ke hap tangka maha pen ke bai ornodoi pen ke bai hemso pen ke bai PM Kisan pen ke bai ration card pen ke bai hala haya sai pen si ratum ki dun chap lapen lai hu rat tum non APSLC long se arjap thimji lapen latum BJP tum epak ta vote nang long dun de lake ahok ko lasi non de yeli tum che than lo blotang te amri ahomosti ke lake ke thek kere adet pusni li puji amri alongri ladak bisar kindar pen chenglok lun lam temo tame che thangklong ahomosti la pendak amri a constancy mate angkang penhilo ini tu masong japi nili kabon timumpi ta dak along le pensi karjab dumlo inu texer bang India det a parliamentary delegates ha foreign ta India farman ki dun pinang bang komadlo kabon militi mungpi kalima kalandi texer bang pu lason lapen non sitame menangan uwe kimietum lapen songja po tame dolo lasong bong pen ilitum non tek chulong lo Elvin terona ke hai di kadugo da tek ser bolang li phanpu lapen alang li ha Delhi University JNU pen tek ser misen a university pen sinam chepo pass lo wang lo sita non alangli ke cuma tha bangke alangli nut Kristen ama abangku lapen alangli dharma phan ke kroi pik bangku sita non alangli ke claim pidun ke rabdun bangke RSS bongo sena phan si rabdun ro kalimagala pini jongsi Elvin terona ke hai jongsi amri rad phan kar biangong rad phan jongsi a hogahat Rai nangji, rai kom nangji, rat pacing thu nangi pelotang te, alang li bongo sena RSS apan ke rab dunjia kam avelo. Kali makalan, lapen alang li nut Kristen munit pelotang te alang li anti Christ lo RSS atum lo halatum pan ke alang li aja kong pati dunang nelo. Sidap ini alang li ke anti Christ akam si claim dun rong lo. Ke claim dun rong alam piloman li ke thang kang tung ke lahen lo, alang li hin lo Tuliram Ronghang ASEAN advisor lo. Alang li advisor lo potsi Tuliram Ronghang ke tek ke lele alam an ke alang li si kaping khadun bang lo. Kapaken dunia bang lo. Kapare dunia bang lo. Halan ke mesen lo. Sida non ke kapare dunji kali kaping khadun ji kali karbi anglong along le. Long recap ke cek ke be phan pek det neng puta Elvin tironin lo ka cekroy dun ba Frank sia bang lo. Lagi lu tum condemn nahi, kali magalan. Alang lu pan condemn nahi. Akhe maladak amri ahomosti pan tame. Momo sita tribal tum sidang arjab long warning ku bangke 125th Constitution Amendment long ke tok tedet lu. Bihari ta amri pe nang parjab nang, Bongli tum nang parjab nang, komane ke ceke bedum nang parjab nang kusi haladak aron mate lamdon ke cetok long bangke alang li tok dun rong. Pheri me melo gadi lage. Sita APSLC ni tum che song bom lo, ini tum kadu ko weta me che song bom lo, lapen ini tum ka che song bom mateng pen non amat ke papasu ni der lo, lapen ini tum APSLC MLA jong si power wang lo, lapen counseling lo, lapen MP le mere tum ang hoy lilu blutante 125th Amendment bang ke litum ke thandun wek po lake litum che don dik lalo. Lasi lason do piglan